No hnub peb los nram qais. Tsis tshua xav muab, tsis tshua xav muab yom, nyob ob leeg thiaj kam muab. Xav luag tas zog li ntuj, twb yog ces hmo ntawd peb los txog na Paj hu ob tug hluas nraug yom, hmo tom qab los hmo ntawd ne, hmo ntawd yom, es Paj hu ob tug hluas nraug tuaj tom tiaj rhawv zeb tuaj tseem coj lawv ib niag me nyuam tub me aiv nyuam tub xoo es nrog nws tuaj. Paj hu ib leeg, Paj hu pheej kom Paj ib mus nrog nws nkawd tham nrog ua si ntawm rooj vag ntawd qhov rooj ntawd. Cag mob mob siab, twb lig cag nws mus rauv taws ho qhauv zov, cag mas niam do heev, do ntau do ntau kom phov ub phov no. Kuv tias kom cag tsis mus pw no cag tias, me kuv tseem zov qhauv, yam pob kws thiab pob kws tshiab cag ua tus hau ntev mas niam do mus do los. No le. Yog paj neb los pw ces ntshe cag lam rauv ib tsuag taws ntawm tas thiaj tas. Los, koj mos ntiab pw ntej, koj zov zov mos kom mos tsum koj mam los ntiab mos os. Tsis mas, es ua yam ua ntawd. Khib khib tas zog. Khib khib mas. Yog cag paj dib nkawd mas ua txaus luag, kuv xav luag hmo ntawd cag niam los do qhauv mas khob los kaub no nrauj nrauj nrauj, do khib lwm mas khob nrauj nrauj nrauj, ho cag cas npau taws cag mus thaum kuv tom koj cag, cag mus muab rooj vag. Es thaum kuv mus nraum zoov na es cag tias me koj kav tsij mus pw, kuv tseem zov qhauv cag cas muab rooj vag kaw dua. Cag tsis zoo mus nrad ces cag niam ua txuj mus kaw dua. Es paj dib nkawd twb txawm los nrad los es koj muab kaw ua si. Mob mob siab mus kom ze. Ua txuj mus ntawd. Yog twb ua ntawd kom seb paj dib pom los hais ib los los tsis los thiab yom. Ntuj, xav mas thaum muaj xoo es tuaj mas tsis paub yus li os cas. Zoo pes tsawg thiaj tsis zoo lawm. Tu siab rau Paj Dib. Yus twb yog tus ua cov quaj thiab. Siab tsawg tsawg. Txhob quaj mas, Paj Dib. Txhob quaj mas. Lub coj mus kub pais. Txhob quaj mas. Cas tseem mus tham kev mas ntshe koj ntshe yom. Mus, mus, mas mas mob mob plab. Hnub no lawm tau mus zoo koj na. Ntshe koj thiab kuv tsis yog txij nkawm. Ua zoo pes tsawg thiaj tsis zoo lawm. Ntshe koj thiab kuv hmoov tsis sawv. Mob siab, yog tias xav ntau, hnub twg koj nco txog kuv, koj mam quaj ntsiab quaj saum lub ntuj. Ces ntshe nws yuav tsis muaj. muaj ib tug uas koj ntxub ntxub li cas lawm os. Sij hawm ze zus, sij hawm ze zus, yog sib ncaim kho siab dhau. Nej ob nej lawm. Nyob ke sib hlub ne. Nej txhob sib sib hlub ne. Yog tau sib ncaim coj mus ib qho kho siab dhau. Tag es sawv daws yuav nyias mus nyias me lug.